Sabab tanyoe syariat tanpa hakikat. Syariat mi dahir. Hakikat tujuan. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Neukeureuja hana tujuan, sesat. Maka ileumèe syariat ngon ileumèe hakikat hana saban. Meunyoe saban, keupeue-keupeue lhèe boh, peugah saboh mantong. Ci lôn peugah ngat toe paham droeneuh bacut, bèk dawa-dawa. Geukheun lé ma teuh, nyoe bèk kaduek yue reunyeun meurapue, geupeugah. Uroe jéh ka rumoh manyang dum nyan. Bèk kaduek yue reunyeun meurapue, geukheun lé ma teuh. Nyan syariat kareuna lahé lam babah ma teuh. Nyang tujuan geuh nyan nyoe meurapue. Kon, han geubi duek reunyeun sabab mak teuh jameun hana geusok luweue cut ngon nyan. Nyan rok geupakèk rok teupông, rok umpang teupông beugeucok nyan, rok putéh nyan, rok keumbang raya meunan. Jadi taduek tanyoe yue reunyeun meunyoe tatangah watèe duek-duek geurupoh nyan nyang geujak geubi duek. Geujak peugah bèk meurapue, geupeugah. Langkah nyan tujuan. Bèk kaduek, bèk kaéh ileuen, ileuen maté ma, geupeugah. Nyan syariat, nyang tujuan kon nyan, nyoe menghampirkan paham droe nyang peureulèe lôn peugah. Nyang keujeuet kaum muslimin syariat keureuja. Neubeudôh droe neuék moto, neujak neuék moto. Nyan syariat, deuh lam tuboh droeneuh, droeneuh tuboh ka bergerak, ieu lé ureueng ka neuék moto. Oh, droeneuh nyang iteupeue lé ureueng ka neuék moto, tujuan droeneuh nyang teupeue soe? Droeneuh ngon Allah sagai. Meukeunét moto hana iteupeue tujuan. Trok lam moto barô itanyong, "Ho neujak cupo?" "Hana kutuho lom neuhai." Trok u Geurugok itanyong, "Cupo ho neujak?" "Hana kutuho lom nyak." Trok u Matang ipeudong moto-moto itanyong terakhir, "Ci neupeugah cupo ho neujak?" "Hana kutuho lom nyak." Ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat tanpa hakikat. Sesat. Nyang keujeuet mi wasyari'atu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa. Wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Jadi kaum muslimin berbahagia, Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Geupeurunoe geutanyoe, geupeurunoe, ureueng bandum jeuet trok bak manyak jeuet atra nyan, oh tatanyong pakon hana geumeulumpoe hom geupeugah. Pakon meunan? Hana geupahami, hana geupaham ilmu kheun gob kheun geutanyoe. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe mak ci neupaham beuh, ureueng meulumpoe ureueng teungeut. Nyang meulumpoe nyang teungeut. Nabi Muhammad bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuh hana. Kiban cara geuneuk meulumpoe, 24 jeuem jaga, geuh ci peugah lam. Bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geutan, kiban cara geumeulumpoe. Bukti Nabi hana teungeut teuh bukti. Wa qalbuhu lam yanam. Até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut teungku. Meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, uroe Seulasa neujak droe ureueng, neujak u Geurugok neujak droe ureueng buta, peue buet kudai teungeut-teungeut. Nyang mupok gob-gob nyan. Jadi hana taturi tanyoe Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watèe lôn peugah lé lôn bak saboh uroe lôn peudakwah daerah Simpang Lhèe Gigieng. Lôn peurunoe ureueng, ureueng-ureueng kan le awam tapeugah. Teuma ureueng lôn peugah han geupatéh sabab lôn awam ka ubat. Awaknyan ureueng carông-carông han jideungoe haba lôn takot bangai jih nyang leubeh bahaya lom. Jadi nyang deungoe haba lôn sabe-sabe bangai sagai. Jadi bahkan lôn peugah hana lôn beuet. Ku Kasem hana geubeuet peugah. Hana lôn beuet bak ma jih, bak ureueng laén kana. Bom hana teubeuet kiban teuka ayat Quran, jih neupeugah lé ka. Ifitnah hai teumpat nyang hana sain. Ilôn pernah yue meukat ubat lom, bèk na peugah-peugah haba keu agama, droeneuh hana muphom, na meukat ubat mantong. Peue teuma sabai peugah nyan, uap lôn peugah tsunami. Sabab ureueng nyoe tsunami nyan geuanggap bala. Nyan tsunami bala, geupeugah lé ureueng Aceh kan nyan. Lôn peugah ilôn kon bala. Meunurot tapeulajari sejarah Islam hana lé bala setelah Muhammad. Yôh gohlom lahé Nabi memang bala keu soe geubi keupada umat-umat Nabi laén. Pakon geubi? Geulakèe. Umat Nabi Musa kreueh tangkurak geulakèe lé Tuhan, neukutok Tuhan umat lôn kreueh that tangkurak. Geutak ngon geulanteue lé Tuhan. Nabi Allah Daud geumeudoa, geupeujeuet keubu lé Allah Taala. Sigohlom Nabi Muhammad bandum hai geupike geupulang bak Tuhan, Tuhan neubi bantuan keu lôn, neukutok keudeh umat lôn, maka na bala. Tapi watèe trok bak Nabi Muhammad lahé, watèe lahé Nabi, watèe trok Nabi u Taéh, ipoh patah igoe, patah igoe-igoe geuh. Treun malaikat, izinkan keu lôn Muhammad ngon lôn gulong keudeh awak Taéh. Bèk geupeugah. Hai ka ipoh droe, dak ipoh lôn pih bèk. Man pakriban sinan? Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Hana geulakèe poh Muhammad umat geuh, geulakèe peutunjuk. Watèe geujak sambot Khalid bin Walid, goyang kubu saboh kuburan, di taman kuburan pahlawan, goyang kubu iteubiet bui. Neupeuriksa Nabi kubu ureueng Islam, pakon bui teubiet, hasil tetesan ié rhot lam seuleuweue. Geubeudôh Nabi geutadah jaroe ateueh keu barat, bèk neubi bala keu umat lôn, ya Allah, malèe lôn umat laén. Uroe akhirat siksa umat lôn bina kuasa droe. Habibullah kekasih Tuhan, peue nyang geulakèe geubri. Maka hana bala. Lôn peugah ilôn, meunyoe peugah tsunami nyan geubi bala lé bala keu ureueng Aceh, ureueng Aceh jahé. Soe leubeh paléh ngon Yahudi ureueng Aceh, ci peugah. Pakon han keudeh geubi bala? Oh nyan nyang maté barosa reutak-reutak nyoe dum peue bala teuma jih babeh nyoe. Hai ka meusapat ngon geutanyoe teuma uroe akhirat meukleh-meukleh ngon geutanyoe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn kon bala, bèk salah. Jadi kaum muslimin meunyoe tapeugah bala lam donya, geupeugah lam kitab nami, geutanyoe agam tameuzina, nyoe kamoe agam meuzina. Geupeugah lam kitab geubi bala lé Tuhan uroe akhirat. Hana geubi lam donya, uroe akhirat. Beuna lhèe tubéh bak u raya 'oh nan panyang, nyan bala ureueng meuzina. Uroe akhirat. Meunyoe geupulang bala nyan i donya, ka hanjeuet ijak moto lé Medan nyoe ka meucaroh-caroh ngon atra gob lom. Hai Medan meuputa jarôm jih ureueng meuzina kiban ijak moto, kana bala. Inoe rata sagoe ureueng meuzina. Di Aceh hana geupeugah peue jih hana. Hai na polisi syariat. Meunyoe idrop lam sa ureueng nyang jihuköm 12 thôn, sang iktikaf malam nyoe gohlom lheueh. Soe nyan? Polisi syariat tu ka meusaneuk inong gob. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, peujabat makin leupah makin mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat ka lheueh RP, maka na RP ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban dan peugah kita peusiak ayeueng, tapi tak ayeueng ngon keu nyan. Yo gohlom jeuet keu peujabat, beutôi inong ma teubi saboh dak kèng-kèng lapah bacut, tatong ngon aneuk teuh peureulèe. Oh, ka jeuet keu peujabat keupeue lom, tapi that laén lam nam boh sapo keudroe teuh. Ada kon peujabat, lé suruh meukawen, meukawen nyoe na nam boh sapo ma, nafakah tapi raseuki mita keudroe. Jinoe mi lôn peugah bak droeneuh, rata sagoe ureueng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubi teubala lé Tuhan lam donya, ubé bak u raya 'oh nan panyang, ka geupulang i donya. Sigoe-goe taneujak u Banda Aceh, meunyoe hinoe keudeh bak simpang tahu, nyoe tika uroe kon ka trok. Trok keudeh taseutôt keunoe keurah, neujak bang, keuneujak u Banda, that nyan pun, nyan ka tanyan, oh ma barang hana lé droeneuh mantong jeuet. Ka mungken na keubah nyan tajak u Banda. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuimpon jihnyan asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam dihen bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Alif ba ta sa jim ha, ha halimun Tuhan Karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom saba hana zeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Singoh hana i donya. Jadi meunyoe na penyiksaan Allah lam donya, bateue rahman Allah Taala. Bateue surat Rahman nyan bateue. Rahman Allah teuh cit Rahman. Ibeudôh Cina imeulakée bak punggong leumo, bak apui, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Ibeudôh Banggali nyang meudoa bak punggong leumo, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Tuhan hana geusiksa hamba geuh lam donya nyoe. Singoh beurlaku uroe akhirat, peue na tamé nyang keu nyang geupulang singoh. Jadi lam donya tidak ada. Nyan isyarah alif ba nyan paleng gét sebenarnya. Ilôn ata lôn cok-cok trueng ri bamba meuninggai Teungku Cot Kuta, tinggai mawa sidroe geulôn, lôn inan. Nyan, keu jeuet peugah lôn hana lôn beuet, kadang-kadang teukhém lôn. Bak meunoe lôn peugah. Pesantren Samalanga nyan, nyan ata dunek lôn nyan, kon ata ureueng laén, ata Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abu Nadhib, geuwoe Abu Adhib Labuan Haji. Aneuk Abu Nadhib uroe nyan meukawen ngon Wali Hasanun. Walid Nur Samalanga meukawen ngon aneuk Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilôn nyan? Tu Bulukaini, Tu Bulukaini Tanjongan, ketua Taliban. Nyan aneuk keumuen lôn. Yamin nyang pai cot trueng, mak Yamin kak lôn. Lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet mak dan sekalian, Jadi peureulèe watèe lôn peugah nyoe, lôn peugah keu ureueng sayang ni. Lôn dakwah di Sigli, lôn peugah lé lôn sabab ureueng peureulèe tapeupaham. Haba hana geuturi Nabi. Lôn peugah beuôk masalah geuplah dada Nabi. Jadi di ureueng geutanyoe geupike Nabi geuplah dada, geupeugleh até, 80 persen nyang tikeuet geupike lé ureueng Aceh Nabi kuto. Nabi kuto geupeugleh até. Jadi lôn peugah ilôn, soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet lé ureueng, geuiktikeuet Nabi kuto, nyan murtad lôn peugah. Ibeudôh ureueng jak lapor bak Abu Sahak Langkawi. Ureueng nyan meuileumèe, pernah diangkat sebagai MPU, pernah jeuet keu khatib masjid. Tapi karena benci keu lôn, padahai peue lôn hana sapeue-sapeue pih. Nyang keujeuet mi lôn peugah inoe keu ureueng meuileumèe pih hana yakin teuta cit lé. Lalom dhoe itam lagèe tapak bui, tangkulok rayeuk até brôk lôn. Ureueng meuileumèe ka hana lé dam di ata nyan. Ya lapor bak Abu Sahak Langkawi. Mak nyang keujeuet lôn peugah bak mi, meunoe lôn peugah kan, geutanyoe uroe nyoe peureulèe takaji keu dalam diri mi. Bèk watèe mugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Rata meulasah beureutôh mimiek watèe mugreb, subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun keu Allah maha suci. Peue droe neupike Allah hana suci? Nyoe meusidroe bèk lé neukheun keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Allah? Suci mampu tidak surak lé teuh beureutôh mimiek watèe mugreb tatuboh. Subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun nyan? Geupeugah lé ureueng nyan ibadat ngon na phala. Di ureueng gampông jih hana teuingat keu pulai, peue nyang geubuet jih keu phala saja. Geupike phala keu gajah meubeuralèe meudeh meunan. Takheun keu gobnyan subhanallah watèe mugreb, subhanallah maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun mak hai, beusuci lidah teuh, beusuci até, beusuci pruet teuh, barô takheun keu gobnyan 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah. Nyan ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brôk, pruet meukurok parék. Nyan kiban meunurot droeneuh? Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, nyan kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet ya lapor lom bak Abu Sahak Langkawi peue ipeugah. Teungku Kasim geupeugah, soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada geupeugleh até murtad. Malam lôn peugah haba i Tumpeuen geuhôi lôn lé Abu Langkawi. Na Teungku peugah nyan, na lôn. Tapi kon lagèe nyan lôn peugah kiban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet Nabi kuto, nyan murtad, lôn peugah ilôn. Oh, nyan beutôi kheun Abu, beutôi. Nyan keunan Abu. Jadi paham tanyoe Nabi kuto. Geuplah dada. Padahai watèe buleuen Mulod taundang ureueng pesantren, tayue jak beujanji di sinoe, tayue bak zikir Maulud, peue geukheun rot keunoe? Ya marhaban ya nurul aini, ya marhaban ya nurul aini. Ya marhaban, selamat datang, nur cahaya. Nyang geusambot 12 Rabiul Awal, nyang lahé nur. Teuma meunyoe nur nyang lahé, pat hidup kuto, ci na peugah. Ka tafahu keadaan ata qauman idza jalasu indal wiladati syaibiata bi mutatani, watèe neuduek lam kawale manyang bahu di Maulana, au wiladah ka meuligan ka meukhatan yum masana. Wiladah lahé, gleh hana kuto, teukoh boh oleh lahé. Nyang keujeuet hakikat Nabi Muhammad nyoe peureulèe lôn peugah nyoe na neuteupeue nyoe. Bèk jihina lé Nabi lé ureueng Islam, hina Nabi gob cit jihina. Nyan di Jakarta nyan Soekarno ngon Nabi Muhammad leubeh hayeue Soekarno, nyang peugah aneuk Soekarno. Bèk salah. Thôn 82 ipeugah lé Insinyur Purba di perkebunan Bah Jambi, Sumatera Utara, Medan, salah saboh inong Nabi Muhammad, Tuan Khadijah, pelacur. Ipeugah. Jadi, supaya bèk lé jihina Nabi, nyoe nyang peureulèe lôn peugah lé lôn. Kaum muslimin ngat taturi lé geutanyoe Nabi Muhammad, peureulèe tapeugah. Geutanyoe watèe peugah lé gob, ipeugah teuk nyoe meu'ah lôn peugah. Sabab sifeuet manusia uroe nyoe, meunyoe jih hana, meunyoe kon atra jipeugah, atra gob kon mandum nyan ban manusia. Al nyan bangai droe jih hana jiteupeue seolah-olah ka sempurna ilmu. Padahai mi dan sekalian, ilmu Allah nyoe na lhèe peukara. Pertama, na ilmu nyang jeuet peugah beurangkapat. Nyang keudua, na ilmu nyang payah peugah i teumpat. Nyang keulhèe, na ilmu nyang han jeuet peugah sapat. Atai lheueh tateupeue hanjeuet peugah sapat, tapi kon rahasia, dirahasiakan. Nyoe watèe teumanyong lé gob, oh, hanjeuet tajok ka tapeugah. Nyan rahasia Tuhan tapeugah. Igob peuhai teng lé teuka teupeuleueh lé Tuhan di rahasia. Nyang bangai han tameungaku nyoe keunoe nyang salah. Jadi kaum muslimin berbahagia, lôn pernah lôn tanyong bak ureueng, geutoh ék beuka santan wajéb taulan tapeucaya. Pakon Nabi geutoh ék hana beukas? Nyoe mi lôn peugah na sayang nyoe. Meunyoe nyoe jak urusan tanyoe teungoh nyoe. Ngat lôn peugah sampai kepada Muhammad pakon yah geuh Abdullah. Hakikat Nabi Muhammad hana ék, hana ié. Nur nyang lahé. Maka pernah lôn tanyong ilôn bak ureueng, peue jeuet Nabi geutoh ék hana meuligan, ipiep lé tanoh geupeugah. Nyang bak tanoh, nyang bak punggong. Seulama udeb Nabi Muhammad sigoe geutamong lam WC. Geubeuet aki wie. Bismillah ya a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Uswatun hasanah keu geutanyoe. Maka bèk na lam beunak pikeran geutanyoe, peue nyang na bak Nabi keu Nabi, kon keu geutanyoe contoh. Nyan keuh jeuet teujadilah yah Muhammad Abdullah. Pakon han geuboh mantong yah Muhammad geucok Abu Lahab nyan mantong. Abu Lahab yah wa geuh jih Nabi Muhammad nyan, aneuk Abdul Muttalib. Pakon han geucok Hamzah mantong keu yah Muhammad, teuga lom ureueng. Pakon han geucok Haris mantong, 10 boh aneuk Abdul Muttalib agam ban 10. Pakon han geucok laén, pakon musti Abdullah, pakon. Awaknyan pakon geucok ma geuh Aminah, pakon han geupiléh i Rabi'ah, i Syarifah, i Fatimah, pakon harus Aminah. Jadi nyoe semua punya kaitan dengan geutanyoe. Nyoe keuh nyang peureulèe tabahas. Kaum muslimin berbahagia, bèk sia-sia, bèk rugoe. Geutanyoe sabe-sabe nyoe tacok uswatun hasanah bak Nabi bandum geuh.